Apalagi narekko umurutta wettunna nalani tengnga tau, 50, 60-na. Iyako engka tau macocoani umuru'na, na de' nasarai alena, termasuk tau macapa. Naitu biasa engkalinga bahasana tomatoa riolo, iya macapa, iya cilaka. Termasuk iwasengngi tau macapa narekko engka tau macocoani umuru'na na de' nasarai alena. De' nasaraiwi sempajanna, de' nasaraiwi bere jama'na, de' nasaraiwi hubunganna padanna rupa tau, termasuk to macapa makenge. Idi maneng ke hadere, narekko tabbuluta magala, tabbuluta madising, engka dalle narengngi Puang Allah Ta'ala, tala laloi sara to mateta. Iya, terutama niga, iya dua wennangi. Ambo'ta, indo'ta. Aja kamma natu daleta bata sastra singke tu mati manasa-nasa. Jadi itu cara masarai to matewe, nomor siddi, aja tepaja milo doang kasi. Malah engka ada buku yang saya baca itu, seorang ulama besar, natanai jamaah. Makanya saudara ini mendoakan orang tuanya berapa kali sehari semalam? Makanya lima kali. Makanya ulama ini, Anda ini durhaka. Nih. Makanya nih orang jamaah, saya doakan orang tuaku lima kali sehari semalam. Makanya ulama, Anda ini durhaka. Sampai dia mengatakan, "Kenapa saya ini dikatakan durhaka? Saya ini berdoa untuk orang tuaku. Setiap kali saya selesai sholat, saya doakan orang tua saya. Lima kali sehari semalam." Makanya ulama, "Betul kau doakan orang tuamu lima kali sehari semalam. Tapi orang tuamu tidak hanya berdoa lima kali waktu dia hidup." Masengi nasa to natuo, kalima mi nalodoang esso siwenni, de' kalima mi. De' narisserrekeng itu paddoangenna tomatoa untuk wijanna, wettunna tuo. Jangan dulu menghitung sekian, apa namanya, sesso na bawang ero tomatoae. Yako melo doang itu tomatoae, maderri ro maccurita-curita, makkeda samanna ji anakna bani lo doangan. De' narisseng makkeda kega wettu nilo doangi alena tomatoae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Ini, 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 ini. Alhamdulillah, pammasena marajana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, pemani mukisi pada nappitotoro Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala hadiri ri onrong mabarakae. Leleng akkatta sangadinna baliwi pangobbina Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mammagi-magi niamai decetta papole pakkasiwiangngiwe, terutama salat subuh secara berjamaah. Engka itu Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pancajiwi pallomo-lomo ri lalenna urusan linota, lebbi-lebbi insyaallah sarimunrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat beserta salam lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mammagi-magi nassabari salawatta, oke tilolongengngi syafaatna ale malebbina Nabitta sarimunrinna Puang Allah Ta'ala, insyaallah. Sidang jamaah subuh yang kena masih Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkukkuewe tentu keyakinatta makkeda engka suruga, engka neraka. Siapa yang tidak yakin dengan adanya dunia, dengan akhirat, di akhirat ada surga dan ada neraka, sedikit makkeda kafiriki. Iyaro ko yakinni makkeda engka suruga, engka to neraka, tentu perlu pada isarei aleta. Apalagi narekko umurutta wettunna nalani tengnga tau, 50, 60-na. Yako engka tau macocoani umuru'na, na de' nasarai alena, termasuk tau macapa. Naitu biasa engkalinga bahasana tomatoa riolo, iya macapa, iya cilaka. Termasuk iwasengngi tau macapa narekko engka tau macocoani umuru'na na de' nasarai alena. De' nasaraiwi sempajanna, de' nasaraiwi berejama'na, de' nasaraiwi hubunganna padanna rupa tau, termasuk to macapa makenge. Wedding jaji engka ri pallawangetta, apakah itu keluargata, bali bolata, atau sijitta dan sebagainya. Ri sesena idi tongke pabberejama, tentu makkedaki, "We, manennengngi mitai." Ya. Yako engka tau pena matoa, pena mabela pole ri agamana Puang Allah Ta'ala, maderriki masara mitai. Manennengngi mitai makkeda, "We, keke si mello iye." Bahkan wedding jaji sibolata narekko engka de' nassempajang, liwe' sarata mitai. Immagi beneta, yarega ana'ta, ri sesena dipassempajangnge pasti masaraki mitai kedala. Sara-saraiwi alemu, ma'na. Sara-saraiwi alemu, ambo'na, sara-sarai alemu, na. Nasaba iyana ri desa ri ale sini teman-teman lebbi kengka hadiri. De' naweddikki mattajeng makkeda tarumui jolo. Ya. Nasaba de'ni risesengnge amateang. Aja kamma naitajeng ale matoa, na de'ni dapi risengnge atuang. Apalagi tentu de'na naperluki yaccuritangngi sengnge amateang, samanna iremu mani tauwe. Silalona tetu maccurita-curita, engka karebanna mate yanu. Silalona nangnge tu siruntu-runtu temi cawa-cawa, engka si karebanna malasa yanu. Itulah sekarang hidup sekalian. Jadi tabbuluta madisi, tabbuluta magala, sarai minni aleta. Termasuk to nasarai alena tu sebenarnya tongkai nalai sara berejama'na ko masigi. Sebab yakin dan percaya, insya Allah, tentu pada melo manekki lolongi yasengnge husnul khatimah. Iya perlu pikkiriki makkukkuewe, pekko carana accappakenna atuotuongetta iwe yaseng mate, ilolongi sengnge mate madeceng. Tentu pada imana harapkan. Iya ko engkaki pada insya Allah malai sara iwe, makkeda pekko carana ilolongi sengnge husnul khatimah, termasuk isare alewe, saya yakin termasuk jalan mendapatkan husnul khatimah itu adalah seringnya datang di masjid sholat berjamaah. Bukan mai yakko to bekka lima, lo masigi esso siwenni, pura makkoi yakko de to mati ko tengngana madeceng. Apa itu di sini pabbere jamaah ina pura massempajang loro, pasti nanawaisi alena. Pekko carana matu lo assempajang assara. Ure assara antai si alena makkeda pekko matu lo mangaribi. Ure mangaribi natajeng isse. Ina paja nawai iyaro bakka to makkengewe. Terlambat mi bawang muni masigi e. Tappa mannawanaka di masigi, dega masigi muni. Padahal mati lampu. Subuh makkotoro samanna natajeng wettue. Ini luar biasa. Gangkanna si sholat berjamaah itu, amatiangenna saya yakin insya Allah. Iya ko de namate nasaba melo mabbere jama, mate pole mabbere jama. Ekkalima esso siwenni, insya Allah. Nah, tentu insya Allah pada kata temana melo kita masuruga, meki salama lino akhirat, fa insya Allah. Iya. Dena gapa napada kanji tu sehingga beri jamakeng. Sedding amala biasa unawa-nawaiwi amala makanja ro malomo. Mabbere jama. Engka to namakukkewe nacciangngi benena lao masigi. Tapi de nacciangngi lo pasae. De nacciangngi lo bottingnge. De nacciangngi lo mall e. Iya. Padahal sini teman-teman lebih kengke hadire. Maladde sisala sebenarnya ko ki bolata ko masigi. Aga sisalana? Ya ko bolae terkadang itu melopi. Wadi massempajang mana nasa ditupa. Mau-maunya. Tapi ko ki masigi, insya Allah iya ko. Ko masigi e na kama na tau e na de takkedde. Nasalai kita we. Iya. Tapi coba kalau insya Allah ko ki bolata. Marommo iyaro makkeda jolo matu pi topa. Iya, marommo terjadi. Iya. Yang selanjutnya ko ki bolata. Deni risseng mabbere jama ki yare gede. Iya ko laba ilakkai tello masigi e, dena tabbere jama. Alaleta mani. Iya, manessa-nessa narampe Nabitta, "Salatul jama'ah afdal min salatil fardhi bi 27." 27 derajat sisalana, sini teman-teman malebbiking ke hadirin. Ya. Yang selanjutnya, ya ko ki masigi e, ya ko ki bolata, manessa de talolongeng iyaro appalanna jokka-jokka lo masigi. Ni pabbere jamaah itu jokkana kaki kanan dapat pahala, kaki kiri gugurlah dosa. Yakin aku ko ki bolata de talolongeng. Itulah sebabnya sini teman-teman malebbiking ke hadiri. Tollo Mekah, tollo Madinah, intinya sebenarnya ko tu mabbere jama. Rugi loppo kita ya ko tollo masanana Masjidil Mekah seumpamanya di Masjidil Haram, rugi ki ko idena ipapole sengi bere jama. Dan tidak ada pelarangan. Maka suruh ke Madinah. Sekali salat di Masjid Nabawi di Madinah, itu perbandingannya 10.000 di masjid lain. Iya, jadi menre kita ke jannah mita tau menre Mekah, menre umrah, menre haji, nakkattaiwi masipulu duina, menre lo umrah, napalabai sempajang bere jamaah na taccicami tu rugi loppoki. Pada meti di pabbere jamaah, iya ko labai sempajang subuh bere jamaah ta, maka biang loppoki sebenarnya itu, ulawang loppo ta biang. Iya ko deni papole sempajang subuh nasaba bere jamaah. Magi wakkeda makkabbiang loppoki, apalagi narekko nangi kesempatan massempajang sunat sebelum subuh. Ya. Ini khairum minad dunya wa ma fiha. Jauh lebih hebat, jauh lebih makanja dibandingkan dengan dunia beserta isinya. Ini kan luar biasa. Belum pi lagi salat subuhnya. Man shalla subuh fi jamaah, nigi-nigi massempajang subuh nasaba berjamaah, faka'annama qamal laila kullahu, pada elona to massempajangi siwenni pol, tongkai male sara sempajang subuhna nasaba berjamaah. Ako koki bolata, alaleta massempajang di talolong. Makanya sini teman-teman lebih kengke hadiri samlama galak-galak mopi tu madisi tasare aleta. Kesempatan besar, papole yasengnge sholat berjamaah di masjid. Apalagi di Masjidil Haram. Tidak ada pelarangan laki-laki, perempuan, silakan. Sekali sholat di Masjidil Haram, 100.000 perbandingan jadi masjid lain. 100.000. Iya ko tollo umrah, yalai program 5 hari Mekah, 5 hari Madinah. Iko yulle deni yella sempajang bere jamaah takkoro limangesso, berarti 5 kali 5, 25 kali 100.000, nah, 250.000. Ya. Siaga umurutta ni yolo lolongi. Jadi, ko engka kesempatatta, lo mabbere jama, Pak, insya Allah laki-laki, perempuan, silakan atau di masjid. Usahakan itu. Memang Nabi pernah menyampaikan perempuan lebih afdal di rumah daripada di masjid, karena waktu itu yang gak ide nama kampung. Menurut wagguruye, ubacae, engka riaseng ilmu asbabul khuruj hadis. Sebabna napaui Nabitta ro hadis e. Iya. Menurut penjelasan hadis e, makkeda magi Nabitta wettuero nakkeda idi makkunrai malebbi ko bolata ko masigie, wettuero yangga idena ama kampung. Itu intinya. Itu namanya ilmu asbabul khuruj hadis. Jadi engka tu haddese, engka nengka wettu naccangi Nabitta, engka to nengka wettu e, nakkelorani, pada-pada ni. Nitani Nabitta amani kampongnge, makkeda Nabitta, "La tamna'u nisa'akum al-masajid." Aja macciangi makkunre-kunremmu lao ri bolana Puang Allah Ta'ala. Magai amani kampongnge. Pada matu tu masengngi masyarakat kuburu, pura tu nacci Nabitta naccatti masyarakat kuburu. Magani sebab wettu depa na makanja paddissengenna tauwe. Iya. Mega tau lo mimpating ko kiburu'na, mega tau lo mangillo-ngillo ko kiburu dan sebagainya. Makanya Nabi waktu itu mengatakan, "Tak boleh datang ke kubur." Makanya de namitta engkanya hadis Nabitta makkeda, "Silakan datang ziarah kubur." Iya. Jadi memang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah melarang orang datang ziarah kubur. Iya. Pura ciang, awalnya kenapa? Sebab mega tau kasi dalam pating. Namo makkukkuewe, iya kongka tau lo mimpating, lo mi mangillau-ngillau. Pakkatoji maderri lo millau nomoro. Lo nomoro ko to matewe. Ya. Ini sangat dilarang. Gangkanna Nabitta purna makkeda, pura kutu waccia lao ri lo masyarakat kuburu. Al-an fazuruha, makkukkuewe lao naseng Nabitta. Nasaba magai perkembanganna paddissengenna tau sudah mulai paham. Ya. Jadi memang awalnya pernah melarang Rasulullah. Ya. Nah, jadi intinna, miloi rampengki makkeda makanja tu ketullo mabbere jama, termasuk isarai aleta, iya kongkaki tullo male sara mabbere jama ko masigi'na Puang Allah Ta'ala. Yang selanjutnya, abe, aja nalai tabangi sarai. Terserah itu, itu mateta. Yakin engka maneng to mateta tu? Indo'ta, ambo'ta, to mateta maneng itu. Terserah itu mateta. Ina tu yampengi Puang Allah Ta'ala, de napakkasama-samangi atanna mate. Pabennengngi to mate massama-samang, mega to masessa. Alana mua deceng, de napate makkasama-samangi Puang Allah Ta'ala. Bettuanna, iyaro tau tuewe talai sara tu mateta. Iya tu matewe na de tania tu tu malai sara tu matena tu masessa kasi. Contoh, idi maneng ke hadere, iya rapi e tomatoanna, magaga ro tomatoatta kasi wettunna tu. Apa biasa tu engka tomatoatta ro memang sempajang, de nissengi. Makurang kasi amalanna. Makurang paddoangenna. Ah, idi na makukke malai sara he. Kedewe kasi tomatoakku, tomatoakku iya kasi de gaga sempajanna. Tilo dongi laloi. Alai sara. Wettunna tu tomatoatta magamo yasengnge massidekka. Ai, iya biasa tomatoa kasi melo massidekka-sidekka tapi dega maka-maka. Idina malai sara massidekkangi. Iya, yaregi tinggarang-ngarang tomatoatta makkeda, "Iya, iya, indokku biasa bamboku terkenal makeddi." Idina malai sara massidekkangi. Maka engka de napaja rampe ko jamaah e, makkeda engka sebenarnya makanja ladde tu ko tulu jokka-jokka. Imma gi loki Juppandang. Lauki Palu, jenazah tolo mangoto. Toleppa siddi masigi, imma gi leppaki teme, leppaki jama dan sebagainya, toleppaki mabbere jama. Kesempatan besar sebenarnya bersedekah. Namo 10 mi sebbu tassidekkang, taniakangi 5000 tomatoae. Iya pasenna he Syekh Ali Jabir almarhum. Nappasengi Syekh Ali Jabir almarhum makkeda, iya ko to leppa siddi masigi, yaregi pesantren, iya ko to massidekka, tapatujiwi to mateta, to matoatta ta 5000. Omanya 10.000, makkeda Puang 5000 kasi untuk amboku almarhum. Tuli taniakangi 50% setiap kali Anda bersedekah. Aga kanja'na, selama nonroi tau ero masigi massempajang, idi lolongeng to massumbangi, lolongeng toi to matoae nasaba engkai niakangi. Lebih hebat lagi, iya ko tolo jokka tallima masigi onre leppang PP sempamang to leppang massempajang. Natu massumbang. Sininna tu masigi puri onri massumbang, mancaji sabbi manengi matu yolona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini luar biasa. Ya. Jadi yang nggak biasa mesti teman-teman lebih kengkanya kerana itu massumbang-massumbang. Majari tu lepa bang masigi de nakani ala sara mabbere-bere. Lepaki massempajang, engka celengengnge, maka loppo. Iya. Napasigonci tau sibawa alilinna masigi. Makkukue wita, tania apa tu reppo-reppo na celengengnge. Iya. Mau pakkeda 5000 mi, iba metto bawang ko rita makkeda, "Eh, Puang, 50% kasi untuk almarhum, almarhumah, indoku, amboku, Puang." Insya Allah tu ni. Iya. Saya baca dalam kitab Ar-Ruh yang dikarang oleh Ibnu Qayyim Al-Jauziyah. Ya. Rampe na kitta ero makkeda, engka seddi to makkutana ko Nabitta makkeda, "Ya Rasulullah, wedding moga jero massidekka tomatoakku nasaba mateni?" Makkeda Nabitta, "Na'am." Gangkana makkutana si makkeda, "Kegero kaminang makanja kasi wassidekka?" Makkeda Nabitta, "Namo mani wae nasa siteggu." Jadi wettuero keteranganna wae narampe Nabitta, nasaba wettuero ko tana Ara marejji wae. Marejji wae wettuero. Jadi iyaro wae parellu ladde wettuero, jadi makkeda Nabitta, "Wae makanja tu." Neke makkukue di kampotta, dettona marejji wae. Aga pole makkukue maladde makanja sisengngi assidekkang ko tu mabbere-bere, terutama lo ri to peddi e, degaga cowerre. Iye. Iya ko werre, Pak, napau tu kasi to peddi makkeda, "Weh, nangka werre na muji degaga bali." Iye. Nalari lalo biasa engka yere dui, nasaja naje dui, taringa anak. Manumuku ya nasa tarima, ya ko ambo na tarima itu napake manomoro. Ko anakku naseng malai noe, nalleammi kota. Ya pun naseng ko werre tu na, insya Allah. Manessa, mu pakkeda degaga bali, tu manre tu. Jadi itu degaga cukanya itu werre, Pak. Di sini kampotta, nasaba itu yasengnge sedekah. Sedekah yang paling afdal adalah sedekah yang dibutuhkan pada orang yang diberi. Aga maladde kasi nampangan wettuero. Iya ko bangsanana wae magampang mo wae napasilele, bettuanna mega wedding nurite mala wae, tapi werre e. Iya. Namu pakkedangi tu engka bale, engka wae, ko degaga werre kasi pekko carana. Tapi ko engka werre, namanasa digalengi. Kalamanna pejje kasi najuju-juju karo limanna. Ingerangi ro biasa tuttai di anak-anak manre. Ko degaga bale, inang kapejje, tuttu nappai terui, bokatana, ai, balunra nyanre. Iya, ingerang rupa sekali waktu kuru anak-anak ro. Waktu SD sampai sanawiyah. Iya. Niki pammasena Puang Allah Ta'ala sini teman-teman bikin kehadiri. Jadi, iya makkukkuewe, idi maneng kehadiri. Narekko tabbuluta magala, tabbuluta madising, engka dalle narengngi Puang Allah Ta'ala, tala laloi sara to mateta. Iya, terutama niga, iya dua wenangi. Ambo'ta, indo'ta. Aja kamma natu daleta batas terasa, engka tu matu manrasa-rasa. Jadi itu carana massarai to matewe, nomor siddi, aja tepaja melo doang kasi. Malah engka ada buku yang saya baca itu, seorang ulama besar, natanai jamaah. Makanya saudara ini mendoakan orang tuanya berapa kali sehari semalam? Makanya lima kali. Makanya ulama ini, Anda ini durhaka. Makkeda ni ro nange jamaah, saya doakan orang tuaku lima kali sehari semalam. Makkeda ro ulama ro, Anda ini durhaka. Sampai dia mengatakan, "Kenapa saya ini dikatakan durhaka? Saya ini berdoa untuk orang tuaku. Setiap kali saya selesai sholat, saya doakan orang tua saya. Lima kali sehari semalam." Makkeda ulama, "Betul kau doakan orang tuamu lima kali sehari semalam. Tapi orang tuamu tidak hanya berdoa lima kali waktu dia hidup." Masengi naseng tomatoa natuo, kalima mi naludang esso siwenni, de' kalima mi. De' riserrekeng itu paddoanganna tomatoa untuk wijanna, waktu natuo. Jangan dulu menghitung sekian, apa namanya, sesso na bawang iro tomatoae. Iya ko melo doang itu tomatoae, maderri ro maccurita-curita, makkeda samanna ji anakna bani lo doangan. De' risseng makkeda kega wettu nilo doangi alena tomatoae. Apa iko maccurita makkeda, "We, iyo moto tu naik tatteppa. De' na tinro lettu subuh. Iyo moto na mattahajju tajettoni subuh e. De' na paja katu nak milo doang ri Puang Allah Taala, maddarari wilo doang manaki. Upattungkeki ki paddoang. Katu kasi anakku Puangnge. Ina tania idi, de' itu gaga ulleku iya kasi Puang. Milo doang mabbawangi, intania tu di Puang de' gaga. Intania dipataggiling atinna, intania di maturu dalle'na. Pasidupaiang akkatana Puang de' gaga tu ko tania idi." Inilah orang tua sini tu motong malebbiking ke hadir. Luar biasa. Coba kita tanya-tanya mopi di engke tomatoatta. Tu telo dengan muka kajina pasti makkeda, "Weh, de' napai tu nak lo doangki." Aja tasengi bawang ni lo doangki tomatoa, narekko pura massempajang. Iya. To melo mi bawa jokka tu, makkeda, "Salamaki nak, tennapodo tu pasidupaiang kata tu." Itu sudah doa itu. Iya. Mena makkeda pura massempajang na paleppa mo tadi. Iya. Jadi, iya ko melo pikkiriki, nawa-nawai iyaro batena tomatoae masaraiwi wijanna. Niki aga na kira-kira timbal balikna. De'na gaga pada-pada arogiang idi tomatoae, narekko engka anatta bateta manrasa-rasaiwi luar biasa. Nappai tampu de' napaja nillau doangeng. Jaji si de' napaja nanro dudu-dudu. Napassikola si napaja mongkosoki kalamanna minra dui mongkosoki wijanna. Niki de' naga pada-pada rogia yakko maloppoi matu anatta na de' nasareki ko mateki, nauzubillah. Kita perlu tapikkiriki. Sekarang anatta ini sudah bisa berdoa atau tidak? Coba. Anatta. Masih moga melo doangki anatta? Massempajang moga? Jadi idi napanrasa-rasa, mate siki matu narippaimi, nauzubillah. Kecelakaan besar, yakko engka seddi tomatoa, engka siare-are wijanna, na de' nassempajang, pekkuni carata meloki nilo doang, nauzubillah. Ini penting untuk dipikirkan bersama. Makanya anatta idi, sini tomatoa bingung, coba arahkan ke pesantren. Iya. De' nagaga pada-pada tomatoa itu di acilakata narekko engka siare wijatta, de' nisseng melo doangki. Iya. Malang kata mau kewi te sini tomatoa bingka jadi de' paje nappes de' napanrasa-rasa tomatoanna. Menre SMP napatatterri tomatoanna. Menre SMA napatanro-tanro tomatoanna. Ini nauzubillah min zalik. Iya. Nah, oleh karena itu sini tomatoa malebbiking ke hadiri, perlu tapikkiriki makkeda pekko carana kasi anakku, iya ko mate ka bae jemo makkeda mate ki. Tomatoami bawang, matoani nita matoani makkeda ule matoani pale kasi indokku. Ini kasi galbi ganulle we. Iya, nasaraini. Iya. Wih, nappaki makkeda, kura walebbi dem, apa di sedianu kura, wih, pertama ki rumah sakit. Iya. Maderri engka to iruntu kasus, malasi tomatoanna, mappangewang mopi anakna. Ipatamai gaji rumah sakit, de gaji, engka simi patamai, ke de ga dui. Ini kan terjadi. Sehingga ke kasus runtu, ero tomatoae de namelo bagi manana. Makkeda magi de mibagi nase. Akka mama malasa ka matu. Ih, apa engka na kejadian purna bagaimana manana? Sekalinna malasai, mappangiwangngi anakna digangi patami rumah sakit temmana. Iya. Najello kede he, iko ditu mega mala kede he, dega ya wala. Iko tu mega mala he, dega ya wala. Gangkanna mappangewangi engka tomatoa masessa. De na gaga angkatte di tomatoa ko makkumu lelena. Nauzubillah min zalik. Kembali lagi saya sampaikan, de gaga cete sengi agama. Iya ko bakaliwi bokongi anakta sebab paddisseng agama, yakin, insyaallah. Iya, de itu makkeda maladdepi lasa itu ringka tu dampiki. Iya. Apalagi ko tomatoana yakkapi na wedding kikedoi fotopi, ko diga mala kisara, nauzubillah. Tapi ko engka pahang agamana nana, insyaallah. Kalamanna de nasalaiki, masara ya ko nasalaiki. Iya, coba bayangkan. Saya ketemu dokter yang bertugas di Makassar. Jama-jamanna lo ya nasa ustaz, jama-jamakku ku nasa rumah sakit Makassar, jagaiwi to engkae cuci darah. Tentu de namabela pahat ko make cuci darah, Pak. Iya nasaro engka to runtu. Taniaji alena munrang tu motonna. Iya. Sibuk mana sebab jama-jamanna. Tau mi nasuro munrangi. Ukkuna nasengngi amakkita makkeda, engkani runtu yasengnge malla perru. Engka toro naseng lo runtu. Wettu sempajang ni kasi dena paja napikkiriki sempajangna gangkanna lo wita makkeda magi ji buke mikaji kasi massempajang na mitau kasale makku. Engka to liwa perruna. Iya, makanya saya juga sering sampaikan itu kepada jamaah, engka maha dalle'na tomatoatta menre Mekah, apalagi kalau dia masuk umum, terus itani keadaanna i macocoani tomatoa kasiye. Iya ko diga dampingiwi, makanja kapa tasuro jolo tuda-tuda, nappa tasuro makkedde. Iya nako tudangi nami makkedde, na de nulle makkedde, melo tulung aja na tasuro lo Mekah. Iya. Aja kamma melo mi panyameng-nyameng lolong appalani ke, manrasa-rasa mi tacala tomatoa. Iya. Jangankan makkeda anak taulengngi la, taulengngi, Bapak sekalian, anakta lagi marommo dini rennuang. Makko masukku e. Biasa engka tau jokka tomatoanna, engka manasa na dampingi. Itu lagi Pak, ko engka nanti dampingi, na de no perru, ai ko iya. Lettu mi tu mappangewang. Makkeda memang aja na mulao. Idi manrasa-rasa. Tumillu mabbere jama engka sikomi yurusu. Tumillu mabbalanca engka sikomi yurusu. Mappangewammi tu na de no maperru ai. Okko mopi kappala e nappangewammi manna. Aja memang nako dika dampingki. Ini pengalaman saya, pengalaman kami mendampingi jamaah. Ni ko tomatoa makkappala, nappekke do kappala itu tapa mittimi. Ih. Tapa mittimi, ina melo timi na kasi na niga na mantara, ko dika dampingi. Aga na pole yolo sas, na melo kinning kasi lolong appalang haji dan sebagainya. Coba badal haji saja. Iya. Haji abanni. Saya tahun 2015, kebetulan diminta juga mendampingi jamaah haji itu. Engka jamaah apa pole Soppeng masih nyawa mitai. Makkunrai, macocoani taunna. Iro kapa kasi ko mopi pesawat nasaba degaga murusui. Bahkan degaga murusui nang ero melo tu ero kapa makkeda, maga ki tu, manu ki tu. Itu. Namega jamaah ye. Lettu yoko Mekah, mungkin karena pengaruh stres. Wai, sakka ni kasi napagauke kuro kamara. Iyaro sibanna ro nite kada ileleni je wita muleleni dipaccu lo masigi. Gangkanna ero sibanna, jokkani lo masigi, nagoncingengi kamara ero jamaah. Apa yang terjadi? Nalimpai maneng ero wena kurangi napassui. Akhirnya ini na cucu aja kasi mutar ko ni. Jadi sepakat si, sedih pacculo masigi, lenyap mani ha. Sesu siwenni usappa. Coba bayangkan, Bos. Tentu ya ko ero anakna ro naseng di rumah kadang kani nuku, mega di appalanna maga sana, mega di dan sebagainya. Tapi manrasa-rasa makku modelena. Makanya engka riaseng badal haji itu agamata malomo. Jadi wedding lo doang tomatoawe, wedding yassidekkang, bakka wedding baca Quran. Pendapat Imam Syafi'i, Ibnu Taimiyah, Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Coba buka kitab Ar-Ruh itu yang dikarang Ibnul Qayyim Al-Jauziyah. Iya. Apa yang kata beliau dalam sini? Siapa yang membacakan Quran, niatkan pahalanya untuk orang meninggal dunia, itu sampai seperti sampainya pahala puasa dan haji. Pada-pada bawang haji, tania alena pagau ini kena niakangi. Itu insya Allah namanya badal haji. Makko tu singa baca Quran, minimal apa? Suratul Fatihah. Ita le satu matete. Iya. Biasa ya nama-namai, Pak, sebab tomatoa-toae welisuni pammasena Puang Allah Ta'ala. Pamalkan innang ero tungka-tungka massidekka kaunia kasi untuk alena 50%. Makkotoro ko meka matinro, de watinro narekko de napura ubacangi Fatihah, de watinro ko de pura welo doangeng. Itulah saya makan. Saya masih berpikir, ai, di paji nakenna. Di nakenna. Iya ku ingking rarana ero batena to mate manrasa-rasa, apalagi si tomatoakku biasa ro, lettu Kendari, lettu Tenggara lo mabbalu pura bessi, bangku piso. Mendelli lisu maccurita makkeda, "We, tanapa tu arakka sebarangi, Nak?" Iya. Dari maka pikku beli ku maccu kali aja na maccu assikola ni, assikola. Turu-turu ni massikola, Nak. Itu orang tua. Sehingga saya kadang berpikir, mau pekko bateku massidekkangi, mau pekko bateku mallodoangi, tungka-tungka ro pura massempajang lima tu, iya wello doang. Saya yakin selalu baca, "Rabbighfirli wali walidayya." De nakawassarangi, Pak. Iya wello doang, tappa uwallupennangi, "Rabbighfirli wali walidayya." Saya ulangi doa saya itu. Samakku madosa narekko pura ka melo doang, na de upasujui tomatoae. Itu sudah menjadi keyakinan buat saya. Menghukumi diri sendiri. Iya. Nasaba magai? Unawa-nawai batena tomatoae anrasa-rasangenna luar biasa. Makkukkuewe, weddikka makkeda pammasena Puang Allah Ta'ala, de to makko benningi tania anrasa-rasangenna. Ini penting. Deki ga makko benningi tania reso-resona, parillo adangenna, weh, akkuragana luar biasa. Itulah orang tua. Nah, jadi lisu kape mapodaki makkeda aja na aleta batasarai, nangka tomatoae manrasa-rasa ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Na tabbulu tu idi engka mopi nareng umur Puang Allah Ta'ala tuo, tale sara tomatoatta. Iya, jadi saya ulang kembali, aja tamangingi melo doangi. Iya. Yang kedua, tassidekkangi. Yang ketiga, bacakan Quran minimal Fatihah. Iko menreki umrah, kesempatan besar. Siapa yang berangkat umrah, Anda rugi tinggalkan Mekah sebelum berumrah untuk orang tuata. Pamega tu ita tania je menre umrah naseng alena tania umrah pokok balanca. Iya, saya perhatikan itu, Pak. Saya sudah tiga kali mendampingi jamaah umrah. Uperhatikan iro samanna iro penting, iro pokok mabbalanca. Nappi je wenni, na kimi meni setatana ku subuh. Kami melli baju ku subuh, putu masih-masih subuh tu mabbalanca tu. Pole mabbalanca tappa nangka nallupai samanna masara lah, wallupai ni melli putu-putu. Wallupai ni melli anu, wallupai ni melli anu, ini semua. Ya. Jangan tinggalkan Mekah sebelum Anda berumrah untuk orang tua. Ingatkan ini, saya ingatkan. Ko perlui pole, nappaki melo jokka pole bolata lo melo Mekah. Tania kami meni ko bolata kada we po terenga kasi agalaka tanna podo puang. Terenga di singa watangang de ulisu tania sana Mekah ko de pura wa umrah untuk orang tua saya. Pamaromo-romo ti menre umrah. Roi gitu. Apa itu kelebihanna umrah? Sekali berumrah, berangkat umrah, bisa berumrah berkali-kali. Kakku limangngesso ki ko Mekah weddikki mau umrah kelima. Dena pada haji e. Mendaftar ki lagi mangukue desa ka jokka ka. Mattajengi 45 taung, engka si masimpo maga senna masiga-siga palas. Mattajengki 10 taung. Engka si yaseng purada, liwa si sulina. Engka si masimpo, de tolo wukupu. Sikuaniro kapang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.